Nā roto i te tahi tau haʻapiʻiraʻa a te pū SEFI i fānaʻo ai ʻo Jacob i tāna ʻohipa. 75 matahiti tōna. Tē mau nei ʻoia i te parau tūʻite Bac Pro, e 4 matahiti teie nei tōna ʻimi-noa-raʻa i te ʻohipa. Nō tōna fifi i niʻa i tōna ʻāvae, i taupupū noa ai tāna ʻimiraʻa ʻohipa, teie mahana, tē matara nei te oraraʻa. Je te fais bouger le cadre. Tu veux pas la lumière frontale ? Vas-y, trop. Tāʻu fifi i tōʻu ʻāvae, ʻua tāmūhia i tōʻu ʻāvae, teie nei e tipi nini haere faʻahou nā taʻata maitaʻi, ʻua mārua paʻi vau, e tipi nini vau taʻahi, 2 matahiti mītera, teie nini vau taʻahi. Teie nei nā tō māmā rūʻau e rapaʻau mai iāʻu, tō mai faʻainu rāʻau fati. E tōroʻa tāmaumau niuniu uira tō Jacob, tē māuruuru nei ʻoia teie mahana inaha, ʻua tārima mai ʻoia i tāna parau faʻaauraʻa ʻohipa mutumutu ʻore. Tē haʻamanaʻo ra ʻo Jacob, e rave rahi teie te ʻohipa i fārereihia e ana i nā matahiti e vaʻu i maʻiri aʻe nei. Rātou, e taea ana i te hepu i te tahi rave ʻohipa e fifi tōna. Tē vai ra parau mau patron, i tipi rātou i nā rō, rave paʻi ia mātou, teie nei fifi paʻi rātou nō tō rātou paʻi te ʻite. E riʻariʻa roa paʻi rātou. Teie nei, fō paʻi, ʻua rave paʻi ia mātou, teie nei, fō paʻi tāmata ia mātou. I te hiʻoraʻa a te raʻatira ʻohipa, ʻaita roa atu ʻoia i tātarahapa noa aʻe i te hepuraʻa mai ia Jacob. Maitaʻi i niʻa i tāna raveraʻa ʻohipa, faʻatura te mau hora ʻohipa, e ʻaita i riʻariʻa i te ʻohipa. On va voir comment on va les mettre. Ben, pourquoi pas lui laisser sa chance. Donc, c'est pour ça que ʻO roa hoʻi te tiʻaturiraʻa, te ʻohipa ia tāʻu i rave, te hepuraʻa mai ia Jacob. E taureʻareʻa itoito roa teie. E ʻaita tāʻu e hiʻoraʻa i niʻa i terā fifi tōna. E ʻere te reira i te maʻi, inaha, tē oti noa ra hoʻi tā māua ʻohipa. Sur d'autres postes. E tau fifi roa teie nō te ʻohipa. Tē vai nei rā te mau rāveʻa tauturu faʻanahohia mai e te pū ʻohipa te SEFI, tītauhia rā ʻia faʻaitoito, mea ia Jacob, 8 matahiti te tūtava-noa-raʻa i fānaʻo ai i tāna ʻohipa i teie mahana. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.